دوستان از یوزر خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدید به یه لیتس پلی از بازی ردمشن 1. واقعا هرچی از خوب بودن این بازی بگم من کم گفتم. اصلا افسانه‌ای این بازی. همین دیروز پورتش روی پیسی منتشر شد و بچهای بالا هم سریع زحمتش رو کشیدن، کرک کردن واسه اون، دستشون درد نکنه تا من این بازی زیبا رو از شما به نمایش در بیارم. حرف زدن زیاد ادامه نمیدم. قبل از هر چیزی ویدیو رو لایک کنید، کامنت بزارید، کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید اگه دوست داشتید و بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. برو بریم. توی نورمال بازی کنیم، هاردکور آندد نایتمر. خب قطعا نورمال بازی میکنیم ببینیم. من دوشو بازی کردم و میدونم داستان واقعا از چه قراره. این دقیقاً قبله، نه این بعده، دقیقاً بعد از به پایان رسیدن داستان ردمشن 2 و ادامه ای بر اون بازیه. البته اون پیش درآمد بود. ردمشن 2 این داستان قبل از این بازی رو تعریف میکرد. الانم بله آقای جان مارستون، این صورت زخمی. این بازی رو من بازی نکردم، اولین باره دارم بازی میکنم. همین حالا اکسترا اوهو. آخرش چی میشه؟ جان مارستون تبعید میشه. تبعید شده، دارم میبرندش از اینجا. انتقام آرتور رو گرفت. بعدش هم مثل اینکه دارن میبرندش یه جایی که این سمت آفتابی نشه. جان مارستون دوش واقعا شاهکار بود. یکش هم همینطور تعریف می‌کردن، گفتن یه شاهکاره واقعا. منم الان سریع اومدم دانلودش کردم ببینیم الکی تعریف می‌کردن یا چی. اندازه 2 خوب هست یا بهتر؟ تنها نشسته، هیچی هم نذاشته باشه. That they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. سرزمینشون رو از دست دادن ولی راهی به سمت بهشت پیدا کردن. But father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? چرا آهنگش بیشتر از What صدای I mean دیالوگی؟ to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they live وحشی‌ها like و animals, but they're happy. بیگناهان. من جان مارستون فکرم یکی اسم سویجه هست. Not only do people now have حرب wonder وحشی. but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. یه به زودی شنیدم که پرواز کنی ولی میگه فقط فرشته ها Didn't you پرواز hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I توی hardly think کانساس so, یه Jenny. مرد ماشین پرنده داره. تازه داره مثلا Apparently, Mr. Johns wants to run for governor. ماشین و این which is چیزا why تولید he's so میشه. concerned چنده؟ with cleaning up the state. 1900 یا 1890 Yes, his family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. خانواده‌اش I don't want to be آشغالی بیشتر judgmental, نبودن. but this من state should نمیخوام not قضاوت be ruled کنم by such a disgusting family. A ولی این family سرزمین without class. سزاوار همچین خانواده His نیست. own خانواده family بدون have made a lot کلاس. of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't خانم everything. بوش
There are Money many isn't... things that money پول همه cannot چیز buy. نیست. It seems that money can buy voters, though. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. الان جان مارستون رو Word کجا and میره؟ civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. از شخصیت رد دو جان مارستون است. داچ هم هست. It's so confusing, بکنم Sometimes با یکی دیگه هم I بود find it نمیدونم اسمش impossible to یادم make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, رسیدیم. Mrs. Bush. Armadillo. آرمادیلو اسم منطقه است. ابهت رو نگاه کن داداش. جان مارستون. برو تو سالن. به به شروع شد بازی. چقدر خوب. چه حالی میدهد. گان میتونیم بکشیم. ببخشید اوه ببخشید. شریف فرار کرد. اسکل تو مگه. ببخشید آقا. ببخشید. قصدی نداشتم. اسم اینجا چیه؟ آرمادیلو. دیگه اون مپ قدیمی فکر نکنم باشه. اونجا که از اونجا الان سفر کرد به اینجا. از اونجا فکر کنم تبعیدش کردم. نمیدونم. ادامه میدیم ببینیم چی میشه. چی اینجاست؟ اومدیم تو باغ. مارستون. ای بابا رو چیکار می‌کنی؟ وای. باید جان مارستون باشی. بعضی وقتا. اسم من جان چی ببخشید اسم من جک بود. چی گفت؟ میگه رفیقی از بلک واتر من استخدام کرده. خوشحالم میبینم از بیرون دارم. بیا بریم. از بلک واتر اومده اینجا. آره جک بود اسمش. چه خبره؟ اینا هنوز دارن از دست من داداش حالت خوبه؟ بذار کمکت کنم. اوه مسته. خار مادر جزئیات. فکر کردم باگ خورده. چقدر خوبی تو راکس داد. کجا؟ مخشو بزن. سلام خانوم. عروس نانم. بلش کن. کجا رفت؟ چرا اینقدر ضعیف دارم عمل میکنم؟ سوار اسب شو. خب داداش کجا بوریم؟ وای برو دیگه بزنم. آها استاپ. به حاجی همچین بازی مورد 2013 تا اینجا که باز نکردم خفنه. Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if برنامه you're ندارم که fixing for زیادی بمونم some ولی female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine and cream gravy they are. Not یه like مشکلات خانواده زن تو داری حل می‌کنی اینجا و drinking man to hold up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we من all? یه مرد ازدواج کردم و میترسم. آیا من نیستم؟ یه صدای دایالوگش فکر میکنم که کم باشه. موزیک رو کمتر کنم. خب
سریع حرف میزنی نمیتونم ترجمه کنم. You ain't very talkative, are you? Nope. I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you better off not knowing. Deal. به به عجب طبیعتی تو قلب وحشی رو به رخ میکشه. You don't look much like no black border fella. That's because I ain't. If I'm being honest, I don't care much for those highfalutin big city types. Not much at all. Blackwater ain't much of a Blackwater. city. More of a town with delusions. But no, me neither. دوبلورش بکنم همون باشه. صدا دوبلور میگن چی میگن. ریو براوو. A fella told me he was out in Blackwater a few months back and saw one of them newfangled carriages without horses. Is that so? And you wind them up like a clock. Damnedest thing ye ever saw without the aid of liquor, he told me. Times are changing fast. That's for sure. کجا داری منو میبری جک؟ Damn coyotes. What a waste of good meat. Almost there, Mr. Marston. Just over this hill. وایستا چی شد؟ بذار ببینم. وی چیکار میکنه؟ بذار یه لحظه ببینم دیگه. آهو رو زدن. یکی آهو رو شکار کرده یا برو شه سانرایز ببخش. سانرایز که طلوع میشه. غروب چی میشه؟ Listen, mister. This سانست. here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. بعضی از گنگ اومده اینجا. یه گنگ اومده اینجا گرفته. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. یکم خوشگذرانی کنیم. جان مارستون عصبانی. فورت مرسر بریم بکشیم. بکش یعنی الان شروع میشه. یادم شد. خب بیا بیرون آشغال. وقت مرگت فرا رسیده. بیل Bill, I've come for you. اوه بیل اومدم سراغت. Bill Williamson. بیل ویلیامسون. Come out here right now. بیا بیرون همین الان. Go away now, John. از اینجا برو جان. Don't make me kill you. کاری نکن Nobody needs بکشمت. to kill anyone, Bill. نیازی نیست کسی رو بکشه. بیل. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. چون فکر That میکنه ain't من fair, Bill. احمقم. You were as my brother. I've come to try to save you. تو برادر منی من اومدم اینجا نجاتت بده. Do I look like I need saving? به نظر من شبیه کسی هم که نیاز داره نجات Bill, داره. please. They want to kill us all. I can help you. اونا میخوان همه ما رو بکشن. Well, you never tried to save me before. You قبلا almost seemed چرا چیز to نکردی؟ save yourself. منو نجات نمیدی، ازم محافظت نمیکردی. Bill, I implore you think about this. You implore me? بهت ایمپلور وقت دارم میشه. You implore me. چی میشه ایمپلور وقت میدی تو؟ You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. جان. الان همه چیز دیگه Now فرق I'm کرده. in charge. حالا من اینجا رئیسم. No more Dutch داچ دیگه نیست. and no more you. و تو هم دیگه نه. Implores. این توی دو بود؟ I implores you to go back and tell آها them بهش to send گفته به someone just a little bit چیزی more به دستور میدن که impressive فکر کنی. next time. حالا این میگه من به دستور میدم که از اینجا Well. بریم. خب اه Oh.
Poor John. جان؟ همین اول کار؟ ازت انتظار نمیرفت آقای مارستون. اینا کیه؟ توی ردد یک اول از دست خرس نجاتش دادیم، بعدش الان اینجا از دست خرس نبود، توی کوه فکر کنم گرگا بهش حمله کرده بودن. اینجا هم الان ماشاءالله هر دفعه فقط صدمه میبینیم. رفیقای جدید، مشکلات قدیمی. سلام آج خانم، حالتون چطوره؟ So it would seem. So, how do you زنده‌ای؟ feel? اینطور به نظر میاد. I don't know the polite چه word حسی for it. داری؟ I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? احمقی، این کلمه‌ای که اینجا استفاده می‌کنی. I was doing something stupid. کار احمقانه داشتم Well, انجام you'll میدم. be okay. Once you خوب didn't die, میشوی the doctor و said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. I'm sorry, madam. Should have ببخشید left me there to خانم. die. Did you want to die? I mean, was that دلم کرد it? بمیرم. Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a Fort fight with the Mercer, worst no. bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. جان مارستون. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss. بانی مکفارلین. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. یه اینکه what were نجات you دادیم doing? $15 یا 15 سنت. Trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know مثلا به Bill مستر Williamson? ویلیامسون یه شانس دوباره بدم به خاطر روزای قدیم. Well, what was he like? Dumb. احمق. Just like you. چطور به- Thank you, میگه miss. که چطور به نظر میاد آقای ویلیامسون، میگه I احمق. have. And, کلاهشو نگیر از سرش خانم. Take my time and go after him the less kind way. well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctors. اگه حالت خوبه چه من کمک Of course. نمی‌کنی بریم. And thank you for saving my life, I mean. یه باشه Next کمکت time, میکنم و Mr. ممنونم که Marston, I strongly recommend you don't try to جونم lose your نجات دادی، question ازت ممنونم. earnestly. I'll bear that in mind. بریم 2 نفر رو بکشیم دیگه ببینیم چی جوری هست. این هم مثل دقیقا ردد 2. مشتم میزنیم. سلام علیک داشتم. Mr. Marston, back in the land of the living, I see. Figured it's about time I started paying back that $15. I sure can use an extra pair of hands around here. Let's see if we can get you back in the saddle. ببینیم میتونیم توی زین بذاریمت یا نه. دوباره برگردی صدل زین میشد. یه سواری کنیم. There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself. I'm happy enough with my current quarters right now, Miss McFarlane. اینجا کسایی رو که قانون میشکنن رو نگه می‌داریم. ببینیم. سلام شریف. بذار اینو باز کنم. Get on your horse. We gotta move this along. بریم مستر مارستون. اومدم داشت. اومدم آرتسی. Come on. Time for you to see what a real ranch looks like. بریم. بانی رو دنبال کن. یک بان. ببخشید. چیکار داری میکنی؟ اسب رم کرد.
کجا میخوای بری؟ To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. چه استور داره؟ سگان چیزاست. Yeah! Come on, boys. And here's the corral. This one's for the horses. داره منطقه رو I'm no نشون expert, میده. but مثل it اینکه certainly looks موندگار like a شده fine جان corral. مارستون. I suspect you've stolen more horses than you've broken. اینجا Now, هم where'd you چیزه. get such an idea? First Estable. impressions are hard to erase. چقدر بازیش حس خوبی میده. That's the Errands, train station. Things Red sure Dead have changed since the line finally got اینجا مثل finished, قطار bringing داره. in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. Come on, Mr. Marston, pick up the pace. برو دیگه. این دو اطراف جان نشون میده. That's the barn over اینکه there. فعلا Paul built it himself when I was just a little از girl. پشت و پشتا خبری نیست. And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaints from me, Miss McFarland. میگه قبل از اینکه بریم گشت چیکار کنیم؟ نیدم. اینجا خونه است. خب چیکار باید میکنم؟ نه اینجا که خونه نیست. بریم یعنی؟ آها اسبو میگه که اینجا پارک کن. اینجا پارکینگ اسبه. Well, are we going inside? خب باید بریم خونه بانی خانوم. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot then riding a با horse یه seems to take it نوشیدنی out of you. خونک چطوری؟ I could use a چکرم مادام. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. بفرما تو. خونه رو بهت نشون میدم. یک کمی اینجا بیشینیم بعدش بریم پاترول گشتنی. Mr. Marston, Miss McFarland. remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at ببینم around this میتونیم time. اینجا نگهت داریم یا نه. باید بریم دنبال چند تا Come چیز on, بکنیم. then. هاستل Let's mount چیز. up and دنبال take a هاستلا look بریم. این اطراف اومدن. ببینیم یه آزمون ازت بگیرم ببینم چقدر خوبی میشه اینجا توی منطقه خودمون نگهت داریم یا نه. شوخی میکنیم جان مارستون. شوخی گرفته. Let's go. Keep your eyes open and try not to get yourself shot again. چشماتو باز کن و سعی کن که این دفعه خودتو به کشتن ندی. به تیر نزنم. از این سمت مگه نیست. خب یک گانه مشکل گرفتیم. بریم دیگه بابا. Let's go. یورت ما میری. چه شب زیبایی. به به. خب بیا دیگه احمق جان. اصلا مشکل هست همه جون. فقط به من نشون بده اونایی که غارتگرن. I don't believe it. Those damn rabbits are back. Give me a hand with them, will you? باورم نمیشه اون خرگوش Let's see that اومدن. rifle. I
want a couple of these for the pot. آها خرگوشا بیرون اومدن روی محصولاتشون. Better shoot rabbits than outlaws, I see. آها خرگوشا اومدن و دارن محصولات Thought I خراب couldn't میکنن. use this, didn't you? خشن نیست یعنی وایسا وایسا ببینم Looks like we'll be happy. وایسا ببینم آها کجاست داشتن محصولات باغ خراب میکردن We should keep moving. There's still a ways to خیلی go. باهوشانه عمل کردم باهوشانه دیگه چه سمیه زیرکانه اومدم خرگوشا رو کشتم If it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. اینجا واسه تو Damn مناسب coyotes, نیست they're بهتره یه fast. شهر We can't afford to lose any more livestock. Kill them, Mr. Marston. کایوت چیه روباه Giddy up! چقدر Good اینجا shit, Mr. Marston. Quick, they're going after the chickens. بیا اینجا چیکنای ما رو میخوری بیا اینجا Get up from that. Yes, you got one. Whoa. بیا اینجا آقای رابیت ای باستا مرغ کجا میبری بی ادب Looks like that was the last of the coyotes. Just a shame we had to lose any of the chickens. مرغ ما رو Let's go. I'll take you back to your کشتی room. کجا گفت برم Come on. You know, you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience شوخی in. میکنی Maybe خانم Bill Williamson did get این lucky تو واقعا after میتونی all. هندل Luck didn't کنی really come into it, miss. You're a Maybe useful اندازه man to خوبه. have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. کنیم This is you, Mr. خیلی Marston. ممنونم مکفارلین خانم حتما باید بس برم Thank you اسب for رو your help, پارک Mr. میکنیم Marston. اینجا Makes me kind of happy ممنون I به saved خاطر your life. کمکت مارستون Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss کم McFarland. بخواب فردا میبینم خب بخوابی بازی سیف میشه ها 6 ساعت بعد بیدار میشی بخواب دیگه میتونی تیر اضافه هم از صندوقچه بگیریم فیم شرافت این هم مثل 2 شرافت داره بخواب دیگه گانا رو در بیار و گان نخوابی خب اینجا سیف کن خیلی هم عالی تا اینجا که آدمی نکشتیم ولی خیلی هم عالی خب میریم میشه بانی میتونم تو رو بکشم Ain't this just great? I'm gonna be killed! Oh, Mr. Marston. How are you doing چطوری today? آقای مارستون I'm well, Miss McFarland. خوبم Thank you. How are you? خیلی Well, ممنون I'm شما fine. چطوری Thank you. خوبم خیلی So, ممنون how are your ribs? Fine. A little sore, but زخمت apart from چطوره؟ a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come خوبه in, come in. سلام You know, you میرسونه never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. چی No, از miss, I did بیل not. ویلیامسون میخوای Well, why not? if نگفتی you تا don't الان. mind me asking. I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. See, it's a complicated and somewhat پیچیده pathetic است. tale, and by چیز telling you, not only will I بی‌ارزش. be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I چند نفر apologize رو if I خطری seem to be تهدید prying. میکنه و And I apologize نمیخوام for با my گفتنش reticence. میکنم شما رو تو خطر Hope you بندازم believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed.
I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. شرط بندی میگه کنیم. اگه زودتر رسید جان مارستون میگه که من خوشم نمیاد از خانوما پول چیز بگیرم، پولو بگیرم. الان ولی مسابقه است. از کدوم سمت؟ برو On the count of 3. 3, از شروع نشد. 2, 1, go! برو بریم. I trust you're not going to be a gentleman about this. You don't know me at all, Miss McFarland. Let's go. Go. چرا وای میستی؟ برو. Come on, Mr. Marston. نه. اصلا خسته نشد. This is going to be close. آجی اسب خسته شد. چه مسخره بازیه. چرا اسب تو خسته نشد؟ ای بابا ریدیم. برگردید آقا ریدیم. خسته شد اسب. من چیکار کنم الان؟ قبول نیست. هنوز قلقش دستم نیومد. یا ابوالفضل تکچرخ زد رو اسب. آها که زدم اونو سرعتش زیاد شد. باید بل کنم تا نفسش چاق بشه. میشه دوباره بدی؟ من بلد نبودم اولین بار. کجا رفتی حالا؟ سگی تو آوردی خانومه. بانی نمیدونم چی. فراموش کردم فامیلی تو. ای بابا تو هم که فقط خسته میشی. کی اول شد؟ رقابت خیلی تنگ و تنگ بود. چی الان باید ما رو دست بندازیم. That was fun. باش گذشت. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think's best, Mr. شاید بهتر باشه مشکل تو با مارشال ما در ارتباط بذاری. شاید در زمینه آقای ویلیامسون بهت کمک کنه. بریم دو نفر رو بکشیم دیگه. من یه سیو بکنم. نه اینجا نیست. ببخشید. Excuse me, mister.
بلک واتر اینجا هست؟ نه از بلک واتر اومدیم اینجا. کلا منتقل شدیم 1910. گیمو سیف بکنیم و اوکی یس. خب آقا ویدیو رو همینجا به پایان میرسونیم. خیلی بازیش خوبه، واقعا حال کردم. با اینکه هنوزم شروع نشده، هنوزم تو بخش آزمایش، بخش یادگیری بازی هستیم و خیلی خوبه واقعا. خیلی ممنون از اینکه تماشا کردید. اگه دوست داشتید همین الان ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، کانال هم سابسکرایب کنید و اگه بشه پارت بعدیش هم میذارم و این بازی رو ادامه میدم، چرا که نه. و خیلی ممنون از اینکه تماشا کردید. چکس.